Sin duda, lo más fácil de conseguir y rápido. PC Blanca 2023, nivel 1, las ramas. Barato y más aún luego del nacimiento de las DR5. Ojo, plateado no es blanco, va para toda esta serie de videos. Vamos a considerar no solo la estética, sino también el software, desde el BIOS hasta la configuración de cada LED de cada componente. Porque la idea no es solo tener el bendito arco iris, sino también ARGB. Aquí la marca líder, sin dudarlo, por supuesto Corsair. Podríamos comenzar con el Vengeance LBX, aunque para mí el jefe final sería el Vengeance RGB, lo tiene todo. Y el DLS para mantener el juego fresco, Dominator Platinum RGB, tiene las luces LED más brillantes del mercado y créeme que es notoria la diferencia. Por otro lado, el kit inicial como Pacer Nock o T4 Delta, como dije, lo más fácil de conseguir porque hay distintos precios.